Saluton, kai bonvenon al nova eldono de Legado el mia vercaro. Mi estas Johan, kai en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Hodiaŭ temas pri kiu kun kiu. Amrakonto laŭt legita en 6 partoj. Hodiaŭ vi aŭdas la kvaran parton. Unua provludo. Do la sekvan lundon Maria denove pozas kiel la distanca sinjorino, afable ridetis al Johano kaj agis kvazaŭ ŝin tute ne ĝenos, ke aliaj homoj vicumas pro li. Johano ne lasas tion malhelpi lin, sed flirtis kun Maria kiel li faros kun iu alia knabino. Ĉu vi kunportos vian violonon la venontan fojon, kiam ni staros kune sur la scenejo? Johano demandis, kvazaŭ certe ili denove estos sur la scenejo. Mi preferos komenci nur provludi la violonon kun malgranda publiko, ekzemple antaŭ miaj amikinoj, Donja kaj Sandra. Kiel ne tute sen publiko? Tio estas iom tro intima por mi. Ĉu vi ne fidas min? Eble mi ankaŭ ne fidas min mem. Ĉiuokaze mi deziras plene koncentriĝi pri la muziko. Estas bona ideo. Tiam ni havos simpatian publikon kaj povos koncentriĝi plene pri nia muziko sen distrado de ekstertemaj aferoj, kiel reciproka allogo. Jes, kion tio devas signifi? Ĉu Johano rimarkis, ke ŝi serioze interesiĝas pri li? Kaj pli grave, ĉu li efektive havas senton por ŝi, kvankam ĉie ĉirkaŭ li svarmis volontaj brustaj mirindaĵoj. Maria povis legi nenion el lia iomete moka mieno. Ŝi pli verŝajne perdiĝos en liaj okuloj, se ŝi rigardos lin de proksime. Maria mallevis la rigardon. Bone, tiam ni nur devas decidi pri la tempo kaj loko, klarigis Maria denove laŭ tute komerca maniero. Kiam estas la plej bona tempo por vi? Kiel vi tri belulinoj ne simple venos al mia hejmo post la lasta leciono? Koncerne min hodiaŭ, kiam vi havas vian violonon kun vi tiel oportune. Unue ni manĝu kune kaj poste ni provludu en malstreĉa etoso. Kion alian diru Maria? Ke aferoj iras tro rapide por ŝi? Ŝi mem deziris tion. Krome tio signifas, ke ŝi ne plu havas tempon por pensi pri ĝi kaj eble retiriĝi reen en la ŝelon, el kiu ŝi volas eliri. Mi demandos la knabinojn, Maria deklaris decideme. Kaj kie vi loĝas? Je strato de Mozarto, ĉe la numero 7. Mi estas la malantaŭa najbaro de Sandra, ĉar niaj ĝardenoj limas. Do nur lasu ŝin gvidi vin, se vi ne volas akompani min tuj. Feliĉe la sonorilo sonoris ĉe la fino de la paŭzo, do Maria povis nur krii, mi sciigos vin, antaŭ ol ŝi devis iri al sia sekva leciono. Ĉar ili estis en alta klaso de gimnazio, ili ne plu havis fiksajn klasĉambrojn, sed anstataŭe konstante moviĝis ĉirkaŭ la lernejo depende de la kurshoraro. Post la 6. periodo,
si nepre rencontos Johanon denove en la enirhalo, cae tiam si ancau scios ĉu la knabinoj havas la tempon aŭ deziron akompani ŝin kiel ŝiaj duenjoj. Amuza penso, kiu ridetigis Marian, ĉar normale ŝi agis kiel la sinjorino inter ili. Dunja kaj Sandra tui estis hokitaj. Ili ĉiuokaze aranĝis renkontigi por kafbabilado tion posttagmezon, do necesos nur rapida vizito al Sandra kaj 2 telefonvokoj hejmen por sciigi la gepatrojn de Dunja kaj Maria, ke eble la renkontiĝo ĉe Sandra daŭros iom pli longe ĉifoje, kaj ke la gepatroj eble devas preni la knabinojn de ie alie. Johano antaŭeniris kaj preparis bongustan manĝeton en mallonga tempo. Tiam alvenis liaj gastoj. Johano metis la tablon sur la terason, de kie ili havis belan vidon de la malantaŭa ĝardeno. Ĉar ili ĉirkaŭiris ekstere, la knabinoj eĉ ne vidis la internon de la domo. Kiam ili eniris la salonon, la ĉeesto de vostpiano superfortis Marian. Johano sekvis ŝian rigardon, sidiĝis sur la pianobenkon kaj ludis ion klasikan, tiel belan, ke Maria havis larmojn en la okuloj. Maria staris statue senmova, dum Dunja kaj Sandra komfortigis sin sur kanapo. "Ela skatolo vian violonon," Johano postulis, revenigante Marian al la realo. Maria tui plenumis la peton de Johano, agordis sian instrumenton, kaj mallonge pensis pri tio, kion ŝi povis ludi, kiam Johano komencis muziki la akompanon de unu el siaj violonsoloj. Maria agis aŭtomate kaj ludis sian voĉon, ĝis la aplaŭdo de ŝiaj 2 amikoj rompis ŝian transon. Bone, jen ĉio por hodiaŭ. Daŭrigu sekvas, eble venontan sabaton. Dankon pro via pacienco kaj ĝis la revido. Kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian venontan filmeton. Ĝis!